cɛ bi cuc. Lom kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuɔr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dee ran nɛr malä, banɛ wä rɛy ruacɛ dan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ɛ ruacɛ ca tha̱a̱ny ki mɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ca tha̱a̱ny nɛnɛ. Dec ni South Sudan, kä wuɔc kɛ dee wec kɛ ɣöö cikɛ kuäär muc kɛ buɔt. Ɛn riɛk ɛmɛ tuɔɔk ɛ rɛy wec, kä Central Equatoria rɛy wec kä Juba. Gua̱a̱th mi mɔ ca Chief Kenyi mi la kuäär wec ca jɛ moc kɛ buɔt. Jɛ lɛr dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Go̱rɛ ji̱n bi nyuak ni ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr dee kɛn kula cup gua̱n thi̱n kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Ruac in ca lat ɣöö ci ji̱ wec rɛy wec kä Juba kä Lubonok payam thiec ka̱n ɛn ɣöö, dee kuäär ɛn ruac dee ni rɛy wecdiɛn dee jɛ woc kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ rɛy wecdiɛn. Ɛn duɔ̱ɔ̱p in, go̱o̱r kɛn wuɔcdɛ kɛ jɛ ɛ ɣöö tëëkɛ riɛk mi ci kɛn ɛ la̱t rɛy wec ɛn wi̱ni. Ca lat ɣöö, kɛn dee ni South Sudan kiɛ SSPDF, South Sudan People Defense Force, tin ca la̱th rɛy wec kä Lubonok payam kä Central Equatoria, näk kɛn ji̱ wec lɔrä baŋ ca lat inɔnɔ kä kɛn kɛn kuakiɛn. Ɛn ruac ɛmɔ lat ɛ kuäär Central Equatoria rɛy dulä mi ca wä lat rɛy wec kä Juba. Ca lat ɣöö kɛ cäŋ kä rɛw kä juɔk ca ram mɛn la kuäär bɔk rɛw, mɛn te rɛy wec ɛn wi̱ni, kiɛ ramdan la kuäär, bɔk, kiɛ ramdan la kuäär kɛ chief. Ɛn la diet wec, kɛ thiaŋ, ca jɛ wä mak kä ca jɛ bar kɛ mac ɛ decni, kä ca ji̱ wec kɔ̱kiɛn tin thieekä jɛ bä ca muc kɛ buɔt tin ɛ decni. Ca lat ɣöö ɛn kuäär bɔk ɛmɔ cɔalɛ Chief Kenyi ca naŋ rɛy wec kä Juba duel wal kɛ ɣöö ba jɛ wä tuɔm thi̱n kɛ bar ɛn ca bɛrɛ ɛ decni. Ca lat ɣöö, ɛ kɛn ɛn ɣöö ca naath kɔ̱kiɛn näk bä rɛy wecdiɛn ɛ decni bä, ti, ka̱n cutkiɛn ka̱n kɛ lat. Ca lat ɛ kɛn nɛy tin te kä Central Equatoria ɛn ɣöö decni dee kɛ gaŋ ni wec ɛ ci ɣöö dee kɛ kulɛ ben näk ni na kiɛ, naŋ kɛ nyiŋ nath, kɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ cia jɛn. Ci kɛn lat ɣöö mac kɛ naath kɛnɛ kɛn kɛ rɛy wec, kä Lubonok kɛ kui̱c ɛmɔ ci nɛy kɛ go̱o̱r rɛy wecda, kä Lubonok payam kä Central Equatoria. Cikɛ ruac ɛmɔ ci kɛn lat kumɛ South Sudan, kä ɣöö dee mɛn da̱a̱n go̱o̱r kɛnɛ dee jɛ la lat kɛnɛ rɛy duɔl mi ca lat, kä Bari community duɔl mi ca do̱r rɛy wec kä Juba. Ɛ ruac ɛmɛ, ruac mi ci kɛn lat ɣöö dee la lät, kɛ riɛk tin kɔn dee lat kɛ ɛ decni South Sudan kɛ kɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛ da̱a̱n di yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram ji̱ dit kɛ jɛn channel, bi ɛ go̱r ji̱n bi jɛ nyuak ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Der gɔaa ben ɣöö der subscribe kiɛ der ruany tin kɔn tin nööŋ kɛ yɛ kɛ thok nɛy ti naath, dee kɛn cup guäthni tin kɔn tin te naath tekɛ thi̱n. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye. Wec cɛ bi cuc, lom kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ bi jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.